ko. Nung hore na kare mai le thoke mithin le mo hore le khoi chai sa bro khang gotri adu su ya da ya 그래도 뭐 이사도이노. 거기는 강나지 하이도 아주도 강한로래. 첫 능니 가름 달두시 아이. 오이 뿜나막세 아이 도기용 땡땡땡 Horen karigumba kudong sadaba leiradi aigi mobile sidane miss call heta piroko. Khangedana. 마사이나기 와 친구들이네. 그나도 가람 답이 알고. nang ni 호이 soi 능니 낭능니 소리야 지 잘했어. 세 가리쇼 가리 마멜리 토 버즐을 먹고 장슬로. 오이 능니 아 kari gomba mata hangjag ya ba करी मयाम करी थबकी 솜부 다도이부 복바 아로이 비라브라 होय मानी करी ताकपीगदबा 아도리 adudi 박디 영장 jai 숨더보니 아코이나 락저리 바세 솜기 이차 누피도 이마 워이저게나 하이나 저바 락셔바니 अदुदी मयाम पुनमक इंगने जिगना वारी साबने हेने फरगनी इमुंगदे लेंगछलसी आई फी अमुक तो होंदोकजगे लेंगसिनबिरो सोमदे त लेंगसिनबिरो सोमदा 야니 Horen. Nang samay tala isa kay gino. Ay nang arang. Lekay gi alam manipura gala. 이때문은 흥분. 이게 다박실래 가이 안징도 할디 다저우강해. 다저우강하대 아둠도 해. 아주 낭자 거의 때문에 뭐 입항들. 팡그레 아도니 시고 마이가 리도 민트가 고슬레 더위에 팜. बेमा नंगी नपल सिंगसिगी जानुं खरदंग तोंसो Ani pabung. सिनी आई जानुपी थादोय हाइदना मथंत 에 पोके 시대 거의 하나도. 이모 꺄안다오 मयामना करी लमदगी 아 시비 나나의 khoi wangkai mahubam lampak takini ओ What man? 아이나 아할라이도 오이라바니나 와시 삼진저러가 헥도 혹독자라게 솜디 아이나 저히부 카라 할랑바니네 ओ 아이기디 자히 humpu 수부다 nga이저리다 아 시비 슈미 khoi kuratona kharadi admak mareire 아 khoi kuraton se sahi marfu daraga tarer mukti suri haijari ba आ adadi yaksu sahi humpuni toy muk sujarabani na khoi somna ta da ko view tare do होय 아두디 이붕어 아이나수 이나오 하이나 헥도 걱저라게 कैसु कायदेदा 솜더우버니 아돔기 앙앙두가 아코이기 앙앙시가 마코에니 세마리 레이나락파 구이라바자니 아코이기 솜기시나 누파 마사두가 헥 폭미나바 마얌바니 박디 염단. जाई 야래다 아코이기 솜기시나 누파 마사두기 헥 마함바니 마마가 헥 폭미나바 누파 मचादुगी ममिंगना करी कौबा हौजिकना करी थबक पाइरिबा 거의 다저우부디. What man? warini 아이기 나우두부디 콜리에스기 오자모 이저리. 머밍나 토이버 거웨. yaragadi khoi wongtang sibi haiduna nana khoi lengjada होय Mayam.
ꯆꯥ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯟꯁꯦ Yani ise ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯆꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ yani ise ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯁꯦ 이수시디 마사카 인동나 파자크레다 라시나 라시 레이디바 잉답나 마로마 파자리바 짜나니고 짜나니 ꯏꯆꯦ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯌꯥꯅꯖꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ 이붕어나 와칼도 파이랭나나 부비래 강나버기 하루라가디 앙앙 아니시 마코이 레스토랑다가 밥 이나오 이모모 얌 누아이셔레 와파마시 이나오 이붕어나 야비데나 라우셔라가 락미나리바 싱시기 마훗 신저라가 아이나 박기 막당 야래 조이 헤이 까리노 떨리세 아이고 시다바 하이드로 하유 너그 까나 너해봐 하 미우시 때바 사라다나 하 아이시 까리네 하는 간박이네 하유네 너그 까나 너 하이바니 ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ nupi thiroine laikhibaduda sigi phibamje tagibane pabung Pabua apangba nachane khanduna akhoibu amukta nungsibiyo amukta ngakpiyo Pabua ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯩꯕꯤꯕ ꯉꯥꯡꯕꯤꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯐꯨꯗꯗꯤ ꯐꯨꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯏꯌꯣꯗ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯆꯣꯡ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ Pabung nasasingna ahal laman sarubagidamak khoi tasengna lale adubu nasasingna haijakhiba wafamsingdudi achumba ngaktane aduga makhoi ani mari leinarakpasi yam kuirabane thajabidraga pabungna ichi thadoida amukta hangbiyo ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ What, man? ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯅꯦ ꯑꯍꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ 이빠 ngасꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ 이사ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯦꯂꯥꯏꯖꯣ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏ Pabua aigina phajabi ꯐꯖꯕꯤ pabung aigina phairen 파이렌 manau nupa iton tonbani 이빠 ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ 이빠ꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗꯨ 이사ꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯍꯜꯂꯦꯗꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯃꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ hoi yai ꯑꯗꯨꯗꯤ 이붕어 파이렌 ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯂꯦꯞꯗꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣꯅꯦ hoi pabung
ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯆꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯣꯗ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯛꯇꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯔꯦ